kok ba bumung no teiwe agini selai chini tipra saro belai kene award ngai thangbai la ha tini hayo nai khen kene nijini busaro no teiwe kok borok bai ne bumung phare tongbai la ha chini ama baba frosi oma hai award phaibolia ni bangai chini bumung dong no teiwe bini kok bai mang yang North India ba yang wanzi dong ni boro ni kok bai mang ne chini bumung phajagai thangla ha pia tak ni tipra sarong kene nijini busano teiwe nijini kok bai bang ne bumung pharani pharai si tongbai la ha askhene award ung thangbai la pia ba u zarao ne baksa buksu chini tipra sa bisi ne tongo sakni kok bai si bumung pharia kho sakni kok bai bumung phalang kene sak sano kom unjang ma haro kese wan somai boro tak phanu si chini tipra sa bisi wo tongkho jepan dormo khaine nung lapra othop dekhai Hindu dekhai Kristan dekhai boko kotoria pia ba baksa busu borok tongo nijini kok bai si bumung tini haibu pharia khoro ta Kristan khaila hangjena bung majak sinan Joseph pho Albert pho John James jepan nung khasala nong ke bu brino ke bu Princess Angel kabang manu bai phaisina bohai kene nijini kok bai si pharani thanghang ke tama engba tani le bini kok no le Joseph rohi tani bini kok no la asine torjas thik ne agini jorao sun sia sini tani awareness gerei ba sung nijini kok no teiwe hamjagani yang ne nijini bumung no teiwe pia ba tak ni jora khina alkang thanga bele tani ingya ba naidi kristano khaini thanga ke ba mijuram no naidi mijurong ni bumung no nai ni khang khene bomai kheno borong ni bumung nu ma bai si omo miju nung ha nise hai samai pai ma tani nijeni bumung kaisa nijeni sinimwng ke borong ni bumung no kesi omole mijung hana hai jing sawi pai ma ke bo hai te khini ni saksa gor sinimwng namu so ere tama nijeni kok bai ke bumung na khang kesi omole bumung khana khana omole ti prasa nung ha noi sijak sinai bile pia bini kok bai si roi tong hang kle ba ki sijak sinai ba Baking nai yang North India ba yang wanjini borong ni bumung no nai tongmani no saji yang ne alkabar thanga alkabar mane bisio phasi alka sike mane nijeni kok no sung nijeni bumung no sung rokhesi sung mane hamjagi phunu khesi nijeni kok ba bumung no sung respect rokhesi boibo sung no respect ro nai nije si nije no hamjagi ma phunu granai ba nije sama hamza granai nije na nije hamza hangkan boi automatic na hai na sungno sini kok ba sini bumung na sungno hai ni respect ro nai hai na ma hamza nai hai na mang sung si pila sung kana thikana mang lai nai gebo simi ya bumung na simi ya culture na tui kabang man sung pandaro bunu panda kai lai mani ba hai podre poraje janjamu sukto tawro butho ni ke alkang lang ko oro butho ni ke alkang ha hai kai mung system podre porung lai ha nijeni kaija phoro bamo hake dress nani nangbo buti kana kring laila podre por ke nasini jung si bide kri khaboni bangani nukha nasini mamita dance rok si Bangladesh so bumar ke represent rok khaijak tong si ai ulta ulta dress rok kri kharo ke hai party wala rot maro kumai kro bai si tong si ke bai ti khena chini no sung ma hamjang nai chini culture no sung ma tisanai nijeni bumung bai ne nijeni kok bai ne nijeni bumung bus mana lai ne so omona kaisa no thaniwo kaisa kok kasara ni musugu nijeni kok no nijeni damar nai nijeni bumung no nijeni ma hamjang nai hambai